Faafiafiaga o lenei aoauli, ia e pei ona e faafofoga mai ai tatou pesepesega ia ma tatou musika masani, ia o faafiafiaga lava ma faasalalauga e taitolu ai lai ia le paia tele o le tatou atunuu o lo o fitaituga ia aua le gasologa latou o lenei aso lulu i tiute ma galuega. Ia faapea foi ia le gata o le au galulue, ia aemaise lava foi o le tulaga latou i le tapuaiga a lo tatou atunuu, le tapuai tatalo i Ekalesia ma le aoaotetele o Samoa. Ia ofo alofa atu, faatalofa atu, o lea ua tatou liliu mai lenei taimi, ia aua ia le tatou polokalame mai le Matagaluega o Leoleo, polokalame lenei e pei ona silafia, ia o lo o tauaveina ai ia le manulauti, ia po o le latou anavatau i masina taitasi. O lea foi la ua matou faatasi ma le afioga foi i le susuga i le Taitai, ia po o le afioga ia Tuialii Ferite Mafulele, ia faapea foi ia le Alii Satini, le fetalaiga ia Levaopolo Alatina Simati, ia aua lenei aoauli ma le tulaga o le tatou polokalame. Faatalofa atu lua sa seelua, malo le soifua manuia, Levaopolo ma Tuialii. Ia, soifua manuia i lau susuga i le fofoga o le polokalame. Ia, e faatalofa atu foi ia le tatou Matagaluega ia i lenei vaega o le aso, ia le tatou polokalame faaauau. Ia, e pei ona i ai le matou faalauiloa mai masina ua tuanai, ia, lenei o lo o faaauau ai pea le matou polokalame. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o e o lo o faafofoga mai ia ma maua lenei alaleo, o lenei ala faasalalau, ia, e ala i le tatou polokalame. Ia, o lea ua ma omai ma lou soatau, ia, lena ua faailoa atu, ia, se i logologo puialii foi le tatou atunuu, ia, e tusa ai ma le matou anavatau, ia, aemaise o le faamoemoega o le Matagaluega i lenei foi masina. Malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i lenei itula o le aoauli i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise maimoa mai ma faalogologo mai foi i luga foi o lenei alaleo, ia, po o lenei foi ala TV, ia, e tusa ai foi ma le faalauiloa o le polokalame masani a le Matagaluega o Leoleo Falepuipui, ina ia mafai ona tetee atu i tulaga o fualaau faasaina. Ia, lea e tausinio ai foi lenei Matagaluega i le taumafaiga lea, ia, e tineia lena vaega. Ia, e faatalofa atu foi ia, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, aemaise ia, o Matagaluega taitasi a le Malo, ia, aemaise ia, o le o tama ma tinā matutua, ia, aemaise ia, o tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. Malo le soifua ma le lagi e mama. Malo, malo le sausaunoa, ia, lelei ona tatou tala mea faasolo. Le foi ua maua mai e le tapuaiga ia ma le tulaga latou o le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, o le tatou pese tauave lava o lo o i ai i masina taitasi. Ae se i aumaia se tala, ia, o le a se tulaga o lenei masina, ia, po o lenei masina o Iulai, ia, ma le tulaga foi o lo o i ai ia le gasologa. Aemaise lava, ia, o se i toe fofola mai lava le taiala ma le tatou pese o lenei masina, Tuialii. Ia, faafetai. O le pei ona i ai ia le matou polokalame faaauau, ia e eseese lava ia manulauti o masina taitasi. Ia, o lea la ua tatou i ai i lenei masina lona fitu o lenei tausaga, ia o Iulai. Ia, o le matou theme, o le autu ua matou filifilia lenei masina, ia, ua faa-Peretaniaina o le Emboldened by the Spirit. Ia, pe o a faatau faa-Samoa faafaigofie, ia, o le taitaiina, ia, po o le faamalosia e le agaga, ia, le agaga paia. Tatou o i Ia, ua matou o, ua matou o faaleagaga lenei vaitau. Tatou o i mataupu se kausilisili. Ia, talu ai, e i ai le mafuaaga na ala ai ona matou filifilia ia le autu lea i le masina lenei. Ia, ua le na ma le laina, o lea e usuia le fonotele foi lea po o le koneferenisi a le Ekalesia Metotisi. Ia, o le ala tonu lena na ala ai ona matou aumaia ia le autu lea. Ia, aua ua matou iloa, ia, e tele ia tagata lotu o le Ekalesia, ia, o le apotopoto, ia o le o i latou e malaga mai fafo, ia o isi atunuu eseese o le lalolagi, ia aemaise ai o i latou o lo o aumau i nei Samoa, ia o le a o mai i se nofoaga e tasi, ou te iloa o se nofoaga e paia, ia le nofoaga o le a potopoto i ai le Ekalesia, ia e toatele foi ona tagata o le a auai ai. Ia atonu o se manatu lea sa ae i le Matagaluega ma le Komiti foi o lo o faafoeina le faalauiloa lea a le tatou Matagaluega, ina ia toe taufagufagu atu ai i le tatou atunuu, ia le galuega mana a le Agaga Paia o lo o faia mo i tatou. Ia, aua po o a tatou, o le a lo tatou poto ma lo tatou atamai, o lo tatou malosi, ia, e tatou te faamoemoe lava i le Agaga Paia e taitaiina tatou i mea uma lava tatou te faia. Ia, pei o le ala tonu lena na ala ai ona matou filifilia lea autu, ia ua matou o faaleagaga. Ou te iloa lea ua latalata ina uma masina o le matou faalauiloa, ia pei o le ala lena lea ua, ia pei ua outou silasila mai foi i le fusiua o lou soatau nei vaega o le aoauli. Ia o le ala lena ua sau faaleagaga ai foi lou soatau nei aoauli. Ae ko e se paia lau kama. Manaia, manaia le manaia le tulaga foi lele, manaia le faamaite, manaia le a foi, ia le faatofalaiga lea ua agai foi i ai lenei masina latou Iulai, leai lava se mea sili o le tatou talia o Iesu le faaola, ia, aua o le talitonu i mea ia e le toe aapa i ia mea o fualaau faasaina ma, a le vao? Ioe, sao lelei. E pei o le tulaga lena e pei ona faapupula atu foi e le e lau soatau i lenei afiafi, i le tulaga foi lea o le faatauaina foi o le alagaina o le Afioga Paia e le Alii i totonu o Ekalesia, aemaise o so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu. Lea o lo o faaaogaina e le paia ma le le paia o le aiga Sa Levi, ina ia mafai ona aotauina ma faamanatu mai pea i tupulaga lalovaoa le taua, lo latou taua i le atinaeina o si o tatou atunuu. Ae tuu loa la i ai i totonu ma le faatauaina la o le vaega lea o le aua le tagofia o le fualaau faasaina, ia, ona atoatoa ai lea ona lelei tulaga e pei ona faataunuuina, aemaise o vaega ona aoao e le e le aufaleagaga e pei ona fai mai le Tusi a le Mataio, ia atoatoa ona lelei o la outou amio faapei o au ma lou Tama o i le lagi. Amen. Amen. Pei o le tulaga lena lea o le vaega tonu lava lena, o lea e manaomia e le paia o le aiga Sa Levi, ina ia mafai ona aoao ai le tupulaga, ia atoatoa ona lelei o latou amio. Lea la ua faatauaina ai le taialaina e le Agaga Paia po o le faamalosia e le Agaga Paia le theme o lenei masina, ina ia mafai ona momoli atu le feau i tupulaga uma o Samoa, aemaise o tagata lautele, ina ia mafai ona latou lagonaina le musumusuga a le Agaga Paia, e faaatili lelei ai le latou amio. Manaia, manaia, manaia o lea ua maea ona tuu mai le tulaga foi lele aoaotele Toelii i le tulaga o le tatou pese o lenei masina. Ae e pei e manaia foi, ia, e, aua leaga o le 9 lenei po o le 10 lenei o masina? 10, 10, 10, 10, 10, 10, Ia, lona uiga toe 2 masina, ia, ona faamaea lea ma taualuga foi lenei taumafaiga tele i le 12 masina. Ae se i tatou atu i le gasologa maiga foi lele o le matau ina ua oo mai so far, ua oo mai lenei taimi, ia, se i aumai se tala i le tatou falepuipui, o la e lelei po o ae mea ke soisoi. Aua e pei lava o i ina le... Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, e pei o le taumafaiga lena a le tatou Matagaluega i lenei faamoemoe. Aua o le falepuipui o le taunuuga. O i ina o lo o taunuu uma atu i ai ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ia ua aafia ia i nei foi soligatulafono, ia aemaise foi o lenei faamai ua taumafai e tineia. Ia, atonu mai le 12 masina, 10 masina talu ona fai le faalauiloa, le tatou faalauiloa lenei, ia, sa o faatasi lava ma galuega a le tatou Matagaluega. Ia, ou te iloa o lo o outou vaavaai ai foi i luga o le o televise, ia ma social media, ia i tulaga o lo o i ai galuega a le tatou Matagaluega. Ia pei o i ina lea sa boost mai ai le polokalame lenei. Ia, e moi lava ua tau i ai sina faaitiitia foi lea, ae le i iloga lava. Le i iloga lava na tulai mai le mea lea e mananao ai le tatou Matagaluega, o le tuu, o le tuu lava loa. Ia, ae o le taimi nei, e le o i ai lava se tulaga foi lea a mea ua tau tilotilo atu le tatou Matagaluega, ia aemaise foi o le tatou Malo, ua tau i ai se vaega foi lea ua tau faaitiitia. Ia, a o i latou o lo o tuuina atu i le tatou toese, ia, o lea ua tau amata ona tau faaitiitia i le soligatulafono lava lea o le tagofia o le fualaau faasaina. Atonu ua tau i ai nisi ua tau oo i ai le tatou feau, ia ma le faamoemoe a le Matagaluega, ia ona latou taumafai lea e lafoai lea soligatulafono. Ia, a o le taimi nei, e le o tuua ai lava le galuega faatino a le Matagaluega. O lo o faatino lava le galuega a le Matagaluega ina ia taumafai lava e aveese lea faafitauli. Aua e pei ona i ai le theme o lenei masina, ia, e le se galuega faigofie le galuega foi a le au Sa Levi, pei ona taua foi e le Vaupolo. Ia, a tilotilo atu ia le susuga i le faafeagaiga e i ai lana mamoe lea e tu mai ma lana laupapa foi lea pei ona outou silasila atu i ai i vaega ua oo i ai le tatou Matagaluega, ia, ona faapea ifo lea o le faifeau, lona uiga e le o aoga lau galuega lea e fai. Ia, e pei lea o le a tauleagaina ai le galuega a le faifeau, ia le galuega a tatou aiga ma matua, ia lea ua tuutuu atu i le Matagaluega. Ia, ae o le faamoemoe lena ina ia aua ne i oo atu i le falepuipui. Matou te le o fia vaai ia ia outou i le falepuipui e tele ai le paketi a le tatou Malo tau faasoasoa lea e i ai. Ua leaga o lea e sau le paketi e lavea foi i le tausiga o latou ia le tatou. Sao lelei. Ae e tele la se aoga o le feau o lenei masina, aemaise o le tatou atunuu ia o alii ma tamaitai o le mamalu o le atunuu lea e ua faamaonia latou solitulafono ma tuuina atu. Ia ou te iloa o se laolao foi lele e aoga i ai le taiala lenei, a, ia tuu i ai le Tusi Paia ma toaga o kai ai se suiga. E pei o se o le tulaga lea lau Afioga, o le pei foi o lo o tuua ai polokalame foi ia e faatino. O lo o faatino e le falepuipui foi, e le vaega a le falepuipui, e aotauina ai foi ma toe faamanatu atili. Pe i ai vaega ia e avatu ai nai faiaoga foi ia, ia po o susuga foi i faafeagaiga ia e malaga i gauta i le toese i Tanumalala, ia ma faatino ia aoaoga foi ia e mafai ona aotauina ai ma toe faamanatu ai le taua, lo latou taua i totonu o aiga, ia aemaise o nuu ma ekalesia. Ia, ina ia mafai ona toe fagufagu ai so latou taeao fou, ina ia mafai ona tuu. Ou te iloa le pei ona taua e Tuialii, o le taua o aoaoga nei, ou te iloa ua tele lava nai tagata ua i ai suiga. Ia, ae o nai vaega, o lea lava e le o tuua ai le galuega a le Matagaluega o le faamanatu ma fagufagu pea ia i latou, ina ia mafai ona latou faatauaina le vaega lenei. Tuialii, o se agai atu lava lau fesili, pe le iloa pe faigofie pe lelei lau fesili pe faaletonu lau fesili. O le a se vaai foi lele lautele a le tatou ofisa ma le tatou Matagaluega i le toatele lea ua maua, tatou faaaoga ia e toatele lea ua maua, lea e aafia i o latou siosiomaga. O le a se tala se vaega o lilifa i ai siosiomaga o tagata nei e aafia, aemaise o aiga lelei, o le uiga o le tala, aiga ku lelei, aiga e tele mea, o aiga e, ia, po o la foi e omai isi aiga matua faaletonu. Faafetai, faafetai mo le faafesili. Ia, o le, i le tulaga ua fesiligia, ia, e moni lava au. Ia, i le taimi nei, ia, e i ai tagata faigaluega a le Malo, ia, e i ai ia tagata nofo aiga, ia, e i ai ma tupulaga e le o o ni aoga. Ia, e pei e eseese lava ia le, ia le tulaga lea e i ai ia tagata o lo o, o lo o aafia atu i nei soligatulafono. Ia, ae o le, e le o, e le o tele tele foi lea i se vaega foi lea faapea o latou ua lelei le tamaoaiga, ia po o i latou foi e faaletonu le tamaoaiga. Ia, ae o o le tulaga na o i latou o lo o tuuina atu i le tatou toese ma faatalitali a latou moliaga, ia, ma le faasalaga, ia, ma i latou foi ua molia. Ia, e le o i ai se vaega foi lea o lilifa i ai. Ia, ona o lo o i ai tagata e sa faigaluega, lelei tamaoaiga, maua le tupe, maua le seleni, ia, ae i ai foi latou e le o tulaga foi lea o le nofo fale, ia, ma vaai tamaiti ma pei o le tulaga na lea e tau i ai nai tinā foi e ma tamaitai e aafia atu i tatou soligatulafono ia. Ia, e pe taumatele i nai tinā foi ia e le o faigaluega, ia, ma tupulaga talavou foi ia e le o i ai se galuega, ia, ae o lo o aafia foi ma tupulaga tagata faigaluega a le tatou Malo. O lona uiga o le aotetele ai, o le aoaotetele la ia, e le vaaiga foi lele ua tele se sao o le tatou polokalame lenei, i le tulaga aoaotetele. E ui o lea e taua, ia, o lea e maua isi, o lea e i ai nai vaega foi, ma o lea foi e i ai nai vaega o lea e masalomia, o lea e le i maua. A ua tele le sao o le tatou polokalame lenei. Ia, sao lelei. Ia. Ou te iloa se taimi faaopoopo atu ia lou soatau. Ia, ae mai le matou tilotilo ia ua tau i ai sina suiga. Ai ona o le tulaga, aua o le taimi muamua, e le i faalauiloa foi lea pei o le tulaga lea ua uu mai le laupapa i luga ma tu mai, pue ma le ata. Ia, ae ou te iloa o le faiga lena lea ua pei ua amata ona tau faaitiitia mai ai le isi vaega lea sa i ai. Ia, e ui lava foi ia na i ai nai faasea foi ia ma nai tala foi ia sa oo atu i le tatou Matagaluega. Ia, ae o se auala foi na fai, ina ia iloa tele ai foi e tagata, tagata o lo o aafia i nei tulaga, ina ia latou aloalo ese mai ai. Pei ona i ai le tatou manulauti o lenei masina. Ia, o mea uma lava tatou te faamoemoe ai i le agaga o le Alii, aua a le fesoasoani le agaga o le Alii ia tatou, sese a tatou faaiuga e fai. Ia, e le maua le, e le mafai ona encourage tatou ma maua le malosi foi lea ma le lelei atoatoa o le mafaufau e faatino ai se mea lelei, ia, aua se manuia o oe ma lou aiga. Le vao, o le maua e le tasi se tagata e aafia pe a maua ka ika. A maua ka ika o le tele o kāka foi e lou siosiomaga faa, o le tele o tagata e aafia ai. E sao lelei le tulaga o le faafesili. Aua ou te iloa a faapea nei o le faataitaiga, ia, ua masani ai lea o le tatou atunuu, ua iloa uma lava. Ia, o so o se vaega lava e alu i ai le osofaiga a le Matagaluega, ia, ua iloa le vaega ma le vaega. Ia, o ai uma lava e maua atu i lea nofoaga ma lea vaega, o i latou uma lava na e aafia. O le tele lena o le aafiaga o le mea. Ae o le ua matau i lenei taimi, ua tau i ai se suiga foi lea i totonu o le i le mamalu o le atunuu, ua mafai ona i ai le lagolago, aemaise lava i matua, ia, ma isi foi lava lea sa i ai le aafiaga muamua foi o le tagofia o fualaau faasaina, ia, o lea ua i ai se suiga o i latou ua mafai ona musuia i latou e le agaga, ina ia aua ne i toe tagofia, aua o la ua latou iloa le tele o le aafiaga o latou aiga, pei ona taua e foi e Tuialii. O le tele o le aafiaga o le aiga, o le a tauvalea uma atu ai se i tulou, o le a tauvalea uma ai le aiga aemaise o matua, ia, aemaise, ia, a maua uma atu ai ma fanau, ia, o le faafitauli lena lea e i ai nei tatou. O le manaia foi lele aua lea na saunoa ia le afioga ia Tuialii, o le tei o le faifeau foi lele vaai atu lana tama le, e faapea le faifeau, soli, matua, te i ua ua faapea le faifeau, o le mea ea o lelei lau galuega, lau job le fai po O le tulaga foi lele o le vaega tonu lava lena, e le o tuaia foi le galuega a nai le paia o le aiga Sa Levi. Te iloa latou ia e gafataulimaina le folafolaina o le upu a le Alii, ina ia mafai ona aotauina ai. Ia, ae e faataua lava i le tupulaga lea, le mafaufau pea i musumusuga a le agaga, ina ia mafai ona ulufia e o latou agaga le ma o latou mafaufau ma o latou loto le taua o le upu folafola a le faifeau i lea aso ma lea aso. Ina ia mafai ona lagonaina e ia le taua o le mea la e taumafai mai ai, ina ia aua ne i tagofia le vaega lea o le fualaau faasaina. Aua e pei o le tulaga lena o lenei tilotilo atu le faifeau, ia ua oso ona lagona foi lele po o mea o taua. Leai, e le o. e le o tuuaia foi e le Matagaluega ia le tulaga lea i susuga i faafeagaiga ma le latou galuega. Ia, o le tagata lava ia lea e faatinoina le vaega lea, ia pei o ia lena, ia, a tatou tilotilo foi la i ai, ia, e toe tau, ua i ai foi nisi ua taumafai mai lava nai faafeagaiga e asi, ina ia mafai ona toe fafagu ma toe aotauina ma toe aoao ma toe faamanatu i ai ia i latou ia ua molia mai pe ua taofia mai, ina ia mafai ona latou lagona le vaega lea alofa o le susuga o le faafeagaiga ia te ia. Ma leaga o lea e taua tele le faiga paaga lea a le tatou Matagaluega ma le pulega mamalu a alii ma faipule Joeli. Sao lelei. Ia, o le pei o le tulaga lena na o lea ua saunoa atu ia ia le Vaupolo. E le o faapea foi lea o e tutusa lelei lava le galuega a le faifeau lea e fai, ia ma le galuega a le tatou Matagaluega lea e fai i le taimi lenei. O le taulogologo, taulogologo, ia o le lauga atu, ia ma tuutuu atu le feau. Ia aua e le o alu atu le faifeau, ia pe o atu le Matagaluega e uu lou lima ma faasino oe le mea e te agai i ai. Ia, ae o le, o le, o le manumanuga o le Matagaluega, ia, ua, o lenei soifuaga, ia ua tatou vaai i le taugata o le soifuaga lea ua i ai. Ia, a o le seleni lea a tatou faalogo atu i seleni e alu i nei mea ma le seleni e maua mai ai, ia, e le se tamai seleni. Ia, ae a aumai na seleni e atiae lelei ai lou aiga, ia, ma fausia lelei ai lou aiga, faamautu ai lou aiga, atonu o se seleni alu aoga lena. Ae o le faaalu i fualaau faasaina e leai ma se taua ma se aoga ia te oe, ia ma lou aiga, ia o le, o le mea, o le vaega lena o lo o ave i ai le faamamafa a le tatou Matagaluega. O le galuega ma le faiga paaga ma tatou mamalu o afioaga, alii ma faipule ma afioaga, ia e taua. E le mafai e le Matagaluega ona fai toatasi ia le matou galuega. Ia matou te matua atu i le pulega mamalu a alii ma faipule, ia o faafeagaiga, ia aemaise foi o tatou nisi o tatou Matagaluega a le Malo, ia ma tatou paaga, ia o le tatou galuega fai faatasi. Ia e le o se galuega na o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, ia o le tatou galuega e limalima faatasi, ia ina ia maua se Samoa manuia ma se Samoa saogalemu. Malo, malo. Maimoa ia ma faafofoga ia ma i ai foi le tatou atunuu o lo o maua mai foi tatou faasalalauga, ia aemaise ai o le taua o le faasoa ma le taulogologo faifaipea a le tatou Matagaluega e tauala i lenei faiga paaga, ia aemaise o le tuliloaina o lenei manulauti ma lenei galuega tele ua 10 masina. Lona uiga a uma 12 masina o le a le isi laasaga o tauvavala mai Tuialaga? E toe alualu ai pea po o Ia, masalo se masalo le fuafuaga mamao lena a le Matagaluega. A maea le 12 masina ua tau vala mai, ua i ai se vaega foi lea ua vaaia ua tele se suiga, ia, e mafai lava ona toe faatino e le Pulega le tulaga lea o le toe faataunuuina ma toe faaopoopo atu nisi vaega o le polokalame lenei, ina ia mafai lava ona fesoasoani lava i le mamalu o le atunuu, ia aemaise o le taulogologo lava i le taua o le vaega lea o le faasaina o le tagofia le fualaau faasaina. Ia e pei ona na i ai le theme o lenei masina, ia pei ona taua foi e Tuialii i le taimi ua sola le fonotaga tele lea po o le koniferenisi lenei a le, ia ua tatou iloa foi ia tausaga uma lava e faataunuu ai le koniferenisi lenei a le Ekalesia lenei a le Metotisi. Ia, e ese ma le taua o lea polokalame. Tatou te tilotilo ma tatou matamata e oo lava i faletua o faafeagaiga, ia ua tau fai minoi uma e faataunuu polokalame ina ia faafiafia ai tupulaga talavou, ia aemaise o alo ma fanau, ia aua le faalauiloaina o lenei vaega. Ia a tatou tilotilo foi i nei polokalame, lea o lo o aumai ai i totonu ia le taua o le fualaau faasaina. Ia aemaise o le faasaina lea o le tagofia o le fualaau faasaina. Ia, lea la e aumai ai e le vaega, lea ua matou aumai ai foi le feau taua lenei mai le Ekalesia foi lea i le faataunuuina o le latou conference, ina ia mafai ona toe faamanatu ia le toe faapotopotoina lea e le Ekalesia lenei o tupulaga talavou, ia o lalovaoa o le Ekalesia, ina ia mafai ona aoaoina i le taua o lea vaega, aemaise o le faaaogaina tatau o seleni e mafai ona maua i lea aso ma lea aso i galuega. Ina ia mafai ona faaaoga tatau i le mo faalavelave faafuasei, ia aemaise ia o le faatauina foi o mea e manaomia e le aiga, ia aua tulaga foi lea o le aso faigata, pe a oo mai aso faigata, ia tapenapena mamao ai ia si o tatou atunuu. Ia ae a faaalu loa la le tupe i le faatauina o le fualaau faasaina, ia o le fesili la, a oo mai la aso faalelelei, o le a le mea ua tatou tapena i ai? Pe tatou te tapena ea e tuu atu le fualaau faasaina e tatou te feola ai? Ia, o le pei o le uiga lena o le theme o lenei masina, ia lea o lo o alagaina foi i faafeagaiga ina ia mafai ona tatou tapenapena aua foi ia nai vaega o le oo mai o aso louloua ma tulaga faigata faapena. Faafetai lau fetalaiga Levao Tuialii. O lea e tuu ua aoga i le taimi lenei, ae o lea lava e faagasolo le tele o isi o tatou polokalame faalauiloa foi i totonu o aoga. Ia, sao lelei lau Afioga foi i le Fofoga o le tatou polokalame. Ia, o lo o i ai lava le matou team foi lea o le eo i tua. E i ai autalavou, e i ai ia aulotu, ia e latou te valaaulia, valaau mai i le Matagaluega, ia pe afai ni latou faapotopotoga foi ia i mafutaga faale-autalavou, aoga sa, ia mafutaga foi faalenuu, ia na auai atu i ai le tatou polokalame, ia e tuuina atu i ai le matou faalauiloa. O lo o i ai le matou polokalame fuafuaina mo aoga. Ia, sa taumafai lava le matou Komiti ina ia ma le Matagaluega ina ia oooo lava le feau i tatou alo ma fanau, ona ua i ai ia mataupu ua aafia ai tatou fanau o lo o i aoga maualuluga ia ma aoga tulaga lua. Ia, ae o le, o lo o i ai le matou polokalame e faaiu ai le faalauiloa lenei, ia o lo o tapenaina, o lo o tapenapena, ia e aafia ai tatou fanau, fanau aoga, fanau laiti. Ia, ae o lo o i ai le matou polokalame faapitoa lena, ia, e faamanatu atu ai foi i le tatou atunuu, afai e i ai ni mafutaga faalenuu, faale-ekalesia, autalavou, ia, e na o le valaau mai lava i totonu o le tatou Matagaluega, ia ona susu atu lea o le tatou Matagaluega e faatino ia le faalauiloa, ia aemaise e lelei lava le faalogo sao mai lava ma vaai sao mai ai i tagata lea o le a latou o mai e faafesagai, ia pe a oo i le taimi e a foi nei, e tutupu ai faafitauli, ia aua e o atu le vaega lea e aumai, ia ae o atu matou faafesagai, ia aua e pei o au e o atu latou faasaga mai ai, ia pe a o atu i uta i le tatou, tatou toese i Tanumalala, ia po o Vaiata foi ma Olomalu, ia mo le silafia. Malo, e lelei ona tuuina atu le avanoa, ia, mo nisi o vaeaga Levao ma Tuialii, ia, a o tatou i ai i le tau faaiuiu o le tatou polokalame. Faafetai. Masalo le o nai vaega foi o le toe faamanatu lava, faataua musumusuga a le Agaga Paia. E faataua le faalogo i musumusuga a le Agaga Paia, aua foi o le aano moni lena o le vaega o lo o taumafai le Matagaluega ia e tuuina atu, aua a lelei lau faalogologo ma e faaaogaina musumusuga a le Agaga Paia ia i tatou, ia ona e faapena foi ona saogalemu ma lelei mea uma tatou te faataunuuina. Ae a faaletonu le tatou faalogo i le e fai lava tatou loto, ia o lona uiga, ia e i ai foi nai vaega e le umi lava ae toe toe vaai ua toe tu ma le laupapa i luma o le, oh, e toe pue foi lea o le aka. Ia, ae ona fai mai foi lea ia lea i luga o le Facebook ma tulaga faapena. Ia ae o e leai lava se vaega foi lena e le i fai atu le Matagaluega a mea e o e tagofia ma tulaga faapena. Ia o le faamanatu, ia ou te, e momoli le agaga faafetai tele i pulega afioaga taitasi. Ia o lo o faapena ona latou fai le faiva o le o le aotauina, ia o taulelea, ia o tupulaga uma o le afioaga, ina ia mafai ona faataunuuina foi vaega ia aua ne i tagofia le fualaau faasaina, ia aemaise foi e faafetaia foi le galuega a le paia o le aiga Sa Levi, ia o lo o lagaina le finagalo o le Alii, ina ia mafai ona faaleleia atili vaega e tatau ona faaleleia i le soifuaga o le tagata. Ia aemaise ia, o le o vaega uma e pei ona taua e Tuialii i polokalame faagasolo, ia e le o tuua ai polokalame faagasolo i lenei taimi i aoga aemaise o tua i afioaga, nuu ma ekalesia. O lo o faagasolo lava polokalame a le Komiti ma le Matagaluega, ia ina ia mafai ona logologo puialii pea le paia ma le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le faatauaina o le pitolaau a matua, o le aotauina lea o fanau. Ia, Tueli? Ia, ou te iloa o le aotelega lena ua saunoa atu ai ia le Vaupolo. Ia, ae o ni vaega e toe avatu, fia avatu i ai se faamamafa, ia, e taua le, e le na o upu ma tala. Ia, e manaomia e le Matagaluega se faatinoga. Ia, e le na o le fai mai ua tuu, ua tuu ua le o toe faia, ua le o toe faia. Ia, ae taua le matou vaai atu, ia, ua i ai nisi, ua i ai ni galuega faatino, ia, e tatau ona matou iloa ai, ia, ua le o toe i ai ni ia faafitauli i le tatou atunuu. Ia, o le faamanatu foi a le tatou Matagaluega, ia, o le tatou galulue faatasi, tatou galulue faatasi, ia, pei ona fai atu se tala i le amataga, o matou ua na ona matou omai matou te talanoa atu, ia, ma tuutuu atu se fautuaga, ia, ae pei o le faatinoga, ia, o lo o o tatou uma, ia, e i ai le faatinoga o le tatou polokalame lenei, ina ia saogalemu si o tatou atunuu, o le tatou atunuu sina tamai atunuu lava. Ia, e le se atunuu tele, ia, e tasi lava le tagata e aafia, ia, e pei ua aafia uma le tatou atunuu. Ia, e pei o le faamanatu molimoli lena a le matou polokalame i lenei vaega o le aoauli. Ia, e toe faamanatu atu ai Samoa, ia, tatou galulue faatasi. O ai lava ua silafia ni faamatalaga, ia, ma ni mea o lo o loa o lo o aafia ai tatou fualaau faasaina, ia, o lo o avanoa le tatou Matagaluega, ia, e logo mai le tatou Matagaluega, ia ona faatino lea o le galuega a le Matagaluega, ia, ae aua le faaoolima i ai aua e molia ai foi oe pe a e faaoolima i ai. Ia, pei ona lea sa tatou tilotilo uma ai i le discipline foi lea a le toeaina le nuu lea sa fai i le aualii foi lea, ia lea tatou te le iloa po o le a le mea na ala ai ona fua e le toeaina le fusipaa. Ia, ae o le fagufagu a le Matagaluega, ia, tuuina mai e faatino le galuega a le Matagaluega, ia, ae aua te faaoolima i ai, ia, ne i te i ua toe molia atu ai ma oe. Ia, o se tala lea, ia, e faafetai atu ai foi i le tatou alaleo, ia, mo le faaavanoaina pea o le tou taimi, ia, aua le tatou polokalame taua, ia, ma le polokalame faaauau o le Matagaluega. Manuia lenei aso, faafetai. O lena ua faafofoga maimoa mai lo tatou atunuu, le afioga i le Tamaitai Taitai Tuialii Feriti Mafulele, ia faapea foi le fetalaiga i le Vaopolo Alatina Simati o le Susuga Satini mai le tatou Matagaluega o Leoleo ma le tatou Falepuipui, ia aua foi le tatou polokalame Sooula i lenei foi aso Lulu ma lenei foi vaiaso.